Ket nangawan no bratak ket pa-answer ka man. Ania ti pa-answer mo? Iti kabangbangbangam, Lolo. Mano met ti nai-ex mo? Ay, adda met, mga maysa, dua, tallo. Adda met tallo a napipintas. Apay, no ag-ex ka, madi, dagitay napipintas a ti piliem. Nagkimuson, Lolo, nagsiglat ka gayam idi. Ay, wala. No agkapi-kapi ka, awan ti ma-text mo. Apay, idi dinamagko ket bababaket ka, kano met ti pinilim? Oh, patpatien dagita nga tsismosa met, eh. Apay, tsismosanak. Amo patpatien dagita. Ti latta nga maibagbagada. Lolo, adda pay text nga, Lolo, abot kano. Kay Arken kano. Pagka idi ang bawi ko ta, kita di bagay na ka, pero may nga kuha. Sus, bari. Oh, daytoy pay, Lolo. No may ka, ania ti brand mo? Ay, gin, idi ang tatang ko, San Mig. Ti inumek ko. Ay, diyan ka nagkakamali ni Lolo. Haan nga gin ti brand mo idi. Ania ti brand ko koma met? Ti brand mo ket, adiay, lambanog. Ay, wen gayam, idi, lambanog ka idi. Naimas mo, adiay lambanog. Ngem talaga nga agiwar ka ti tabas idi, Lolo. Di ka pigsa nga uminom. Ah, well, simple na lang idi. Agiwar ka ti tabas. Ay, nagarudan, ibagbagada pay nga mininom ka pay ti Red Horse. Awan, mininom ya ti Red Horse idi. Sardeng ko datan, nabayaan. Sardeng ti Red Horse, ti inumek. Iti garud, adiay bagbagada, Lolo. Nga irinabam kano adiay balay ni Juan. Adda kadi met, irinabam mo? Adda, imbaga ni Lakay Berling. Bayang, nagdalaw kano, irinabam pala. Ama, naranggas ka kano ti pabambammuagam idi, Lolo. Nasingpet na kini, kasdiay. Ngem tatta met lang, Lolo, kakatkatsut mo ti minuman. Ay, wen a, medyo basi-basi latta panaginum ko. Siyempre, senior na kami nen, so medyo halata ti kape niya, nga senior. Guys, mano taon ko ti ammo mo, nice? 62. Oh, kamali ka. Gusto, gusto, gusto. Plus one ka, ah. Mano adiay plus one? 63. So, napugtuam, 63. Wen. Apay, Lolo, agpaypayso kano adiay bagbaga ti amianan. Ania adiay bagbagada mo idiay? Nakatakkim kano ni Uncle Meren. Apan kano kami nakipangan diay amianan. Tapos nagsupot pay ti adu nga karne. Isu, nakataktakki kano tay Meren. Ay, wen, isu gayam adiay damag idiay bagbagada. Siglat ka mo, bingka, umuna ka pay nga nakasagap. Ay, Marites Priapi, Lolo. Nasiglat apay, boy, awan man ti agpapaudi. Adda pay bagbagada, Lolo, di daya met kano met. Ania met ti daya met, di bagbagada? Ni Bakit Tasya kano. Nagitaray kano met sa balay. Sus, talaga, damdamag mo, bing. Adi, dayta nga ibagbagam, ah. Amma, nanggegko, Lolo, adi nagsasaritaan da idi diay kantina, Lolo, ket tay pandak binaon na gumatang itlog. Ket ania ti bagbagada pay? Ket nakitaray kano ni Auntie Tasha, ah. Inti nagpadi, Lolo. Ammom ti nakitarayanna, no sino nga tao. Ket sino nga tao? Apo, ni Lolo kano nga Juan. Sino nga Juan ti bagbagam? Apo, adi na lang ti chicks nga di bagatang, Lolo. Ay, ni Juan. Di ang Juan, ay, wala na lang ti chicks na ayan. Talaga may maysa, no, di ko patay. Ay, sus. Isu met lang, ah. O met lang ti mararamidan ni Lolo. O met lang mangararamidan ti tao, Lolo. Kaya niya, sa pagragsakan niya ako. Ngem, apaw, nagmadi met nga damag, Lolo. Adu nga mamarmartes ditoy ayan tayo, Lolo. Kaya isu met ti singkadua na ako. Tira ka. Ammo mababa ti tao. Daytoy ti madi nga damag, Lolo. Ammom ti nadamagko, Lolo? Ania man ti nadamagmo? Pamagsagsagat to drama. Ket nalinggan ti sagapko, Lolo. Ammo kano ni Uncle Berto, Lolo? Ay, wala. Ammo ni Berto. Apo, Lolo, sugot kano met. Sugot kano met. Man, sugot kano. Wag man ta nakaputot, Lolo. Kanya, kasta na talaga. Nakaputot lang ta. Sila dati masagsagap mo, dalaw ka. Sungarod, ang natugman Marites, Lolo, kang ibagbagak kenka. Kasta ka man, Lolo. Kasta ka man, Lolo.